Шупашкарти Ленин районӗнчи социаллӑ пулӑшу центрӗнче ӗҫлекенсем юрлани-ташлани сусӑрсене чире ҫӗнтерме пулӑшать тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна ӗнентерес тӗллевпе вӗсем ҫӗнӗ проект пуҫланӑ. Кӳмепе ҫӳрекен е йывӑррӑн утакан ачасене самантлӑха та пӗччен хӑварма ҫук. Кӗлеткене, ӑс-тӑнне ҫирӗплетес тесен ачаранпах шалкӑм ҫапнипе аптӑраканскерсемпе пӗрмай ӗҫлемелле. Калаҫтарни, шухӑшлаттарни, пуҫа пӗрмай ӗҫлеттерни чире ҫӑмӑллатма пулӑшать. Социаллӑ ӗҫченсем ачасене юрра-ташша явӑҫтарса вӗсен кулленхи пурнӑҫне илемлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑ чире ҫӗнтерме те пулӑшать. Ҫак проекта эпир малалла тӑсасшӑн. Ачасене питӗ кӗтетпӗр. Амӑшӗпе ашшӗсене питӗ кӗтетпӗр. Савӑнмалла ҫын пек спектаклӗсене кӑтартма шутларӑмӑр. Спектакле ача садне ҫӳрекенсем хатӗрленӗ. Юрӑ-кӗвӗллӗ юмах пӗр вӑхӑтрах салхуллӑ та савӑнӑҫлӑ та. Сюжет йывӑр самантра пӗр-пӗрне пулӑшма хӗтӗртет. Ачисем кун пек тума пӗлеҫ, ташлама пӗлеҫ, калаҫма пӗлеҫ кун пек. Вӗсенчен те вот пӑхса тоже вылянас килет. Тоже кун пек вот артистсемпе вот ну, как желанисем возникать тӑваҫҫӗ. Вот эп те кун пек тӑватӑп. Вот мана та вот кун пек тумалла-ши, сразу ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Проект иртнӗ ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Паян спектакль премьери пулчӗ. Социаллӑ пулӑшу ӗҫченӗсем чун ӑшши, ырӑ кӑмӑл сусӑрсене пулӑшасса шанаҫҫӗ. Халӗ тӗрӗслев пырать. Проект чӑнах та усӑ кӳрсен ӑна ытти учрежденисене те сӗнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев.